Dilolostro YouTube channel la hi le xigodini tshikelela kunupu leyi nga tsariwa leswaku subscribe na xitlokwana u fike kona exigodini xa Mampela hi bombisa ririmi rero. Tolo hi siku ra 22 Dzivamisoko eka lembe ra 2023 a ku ri na mitirho ya tigigi etindhawini ta le Soweto. Leyi n'wanyana gigi a ku ri gigi leyi a ri ePalms leyi kondloteriwe hi va Triple T the Twins laha ku tlangeliwa siku ra ku velekiwa ka vona. Kasi leyi n'wanyana gigi a ri Orlando West eUbuntu Kral leyi a yi thyiwile leswaku ri Gaza shutdown. Naswona tigigi letimbirhi ti vangi milomo eka Gaza ku va na mphikizano wa leswaku ri xana hi yihi gigi leyi nga ta pfumala na vuphelo bya mara, leyi n'wana nga ta va karhi a an'wa hi tsheve, leyi vanhu va nga ta hunduka swivungu ehenhla ka ntsumbu wa mbhongolo. Se loko hi ta va hi langutile kumbexana ku va hi karhi hi kamba ka swiyenge swa mabulu hi vona minkandziyiso na swithombe leswi jikajikeke, swi tikombi kahle leswaku ri mitirho leyi hi vumbirhi ka yona yi fike yi humelela. A ku na ntirho lowu nga fambangi kahle hi ku vona ka mina. Loko languta mi ta swi vona leswaku ri eUbuntu Kral a ku tele ku pfumaleka na vuphelo bya mara, kasi na le Palms nakona a ku tele ku pfumaleka na vuphelo bya mara. Se ndzi nga vula leswaku ri vakondloteri va tigigi va tirhile swinene hikuva va kotile ku va va wonga vanhu ku va ya seketela mitirho leyi va yi kondloteleke. Se ndzi nga vula leswaku ri a va yi emahlweni. Xin'wanyana lexi nga tsakisa hi mitirho leyimbirhi i ku a yi vangi na madzolonga, a hi twangi timhangu ta madzolonga, yi heli kahle ku ri na kurhula. Kambe loko hi karhi hi kambakamba kwala ka swiyenge swa mabulu swi tikomba ingaku se ku na nyimpi leyi nga kona exikarhi ka Triple T na Gagash lava ku nga vakondloteri va tigigi. Swi tikomba ingaku mphikizano wa vona se wu ya emahlweni va karhi va phikizana leswaku ri i mani loyi a nga na matimba, i mani loyi loko swi fika ka ku kondlotela tigigi a nga nhena kumbexana a nga khoma Gazankulu kumbexana a nga khoma rixaka ra Vatsonga hikuva a kondlotela tigigi ti tlhela ti fika ti humelela. Se a hi tivi leswaku ri nyimpi leyi kahle kahle yi ya helela kwihi, kambe swi tikomba ingaku se yi sukile exikarhi ka vakulukumba lavawani. Leswi hi la ta avelana na n'wina eka Dilolostro YouTube channel. Loko mi nga se subscribe eka channel ya hina hi kombela nseketelo wa n'wina. Eka n'wina mi nga subscribe hi ri xandla ehenhla ka xin'wana xandla. Seketelo wa n'wina hi wu khensa hi tlhela hi vuyelela. Laha ka Dilolostro YouTube channel hi le xigodini, leyi i channel ya n'wina ya ka Gagash.